Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundahu, wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah, wa la na'budu illa iyyah, mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Alhamdulillahi mu'idil a'yad, kathiril madadi wal imdad, hadana subhanahu wa ta'ala ila turukil huda wal rasyad, fa arsala ilayna afdala rasul wa khairu hadi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, sanna lana al-a'yad wa ja'alaha mawasid afrahit ta'i'in wa iyam sururil muta'abbidin. Fama a'zama surur as-sa'im ila afṭar, wa ma akbar farahahu wa qad akmala shawma ramadan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa huwal qa'il lis-sha'imi farhatan, farhatun inda yuftir wa farhatun inda liqa'i rabbih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad an-nabiyil mukhtar, imamil muttaqin wa sayyidil abrar, sallallahu alaihi wa ala alihi al-adhiyar adhhar, wa sahabatihi al-akhyar, ma ta'aqaba al-lail wan nahar, wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin fi as-sawmi wal iftar, wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya azizal ghaffar. Amma ba'du, fa'uzikum ayyuhal muslimin wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hari ini adalah hari raya. Pada hari ini Allah mengampuni mereka yang telah menjalani ibadah puasa, sehingga mereka kembali suci dari dosa bagaikan bayi yang baru dilahirkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah azza wa jalla farada siyama Ramadan wa sanantu qiyamahu, faman shamahu wa qamahu ihtisaban kharaja minad dunub ka yaumin waladathu ummu." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan puasa Ramadan, dan aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mensunnahkan qiyam, yakni qiyamul lail, salat malam dengan salat tarawih dan yang lainnya. Maka barang siapa yang berpuasa dan menghidupkan malamnya dengan penuh keimanan dan mengharap pahala, niscaya ia keluar dari dosa-dosanya seperti pada hari ia dilahirkan oleh ibunya. Alhamdulillah rabbil alamin. Maka hal pertama yang harus kita lakukan adalah menjaga pandangan. Setelah Allah Ta'ala mensucikan diri kita dari dosa-dosa dengan kita berpuasa di siang hari ada di bulan Ramadan, kemudian sholatul tarawih, qiyamul lail ada di bulan Ramadan, saat ini kita masuk pada 1 Syawal, sedangkan Allah Ta'ala telah mengampuni semua dosa kita, maka hal yang pertama kali kita harus jaga supaya kita tidak melakukan dosa, maka yang pertama harus kita jaga adalah pandangan kita, kemudian lisan dan seluruh anggota tubuh agar tidak kotor kembali dengan dosa. Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri, beliau pernah berkata saat hari raya, "Inna awwal ma nabda'u bihi fi yawmina hadza ghaddul basar." Sesungguhnya hal pertama yang kita mulai pada hari ini, yaitu Idul hari raya, yaitu merendahkan pandangan. Sungguh merugi orang yang berusaha payah membersihkan diri dari berbagai dosa dan godaan hawa nafsu selama 1 bulan dengan berpuasa, membaca Al-Quran, sholatul tarawih, dan berbagai ibadah lainnya. Namun ia justru merusak seluruh amalnya dengan kepayahannya hanya dalam 1 hari saja.
Jangan sampai kemarin kita mendapatkan banyak ampunan, di hari raya ini kita bebaskan diri kita, dengan satu hari ini kita penuhi diri kita dengan penuh dengan dosa. Jangan sampai kita bebaskan mata kita untuk memandang hal yang haram. Jangan sampai tangan kita bersentuhan dan bersalaman dengan mereka yang bukan mahram. Ia gunakan, jangan sampai lisan kita gunakan untuk riba dan mengatakan hal-hal yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai istri dan anak perempuan kita keluar dengan berhias berlebihan sehingga menarik pandangan laki-laki yang bukan mahram, serta melakukan berbagai maksiat yang terjadi pada hari raya. Jangan sampai hari raya ini kita hiasi dengan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya." Sesungguhnya barang siapa yang datang kepada Tuhannya dalam keadaan sebagai orang yang mujrim, yakni orang yang berdosa, maka sesungguhnya baginya neraka jahanam. Ia tidak mati di dalamnya dan tidak pula hidup. Na'udzubillah min dzalik. Hari raya ini bukanlah hari ketika kita memakai pakaian yang baru saja. Bukan pula ketika kita menyantap makanan yang lezat. Hari raya yang sesungguhnya adalah hari di mana kita terbebas dari dosa. Hari di mana kita mempunyai hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dia pernah saat hari raya beliau makan dengan makanan yang biasa. Mungkin kalau kita ini makan lontong, yang makan makanan yang lezat, saat itu Sayyidina Ali makan makanan seperti hari-hari biasa. Kemudian ditanya, "Ya Sayyidina Ali, ini sekarang hari raya. Kenapa makanan yang dimakan hari ini kok makanan biasa?" Sayyidina Ali berkata, "Kullu yawm la na'silillah fa huwa idun lana." Setiap hari yang kami tidak bermaksiat kepada Allah di dalamnya, maka hari itu adalah hari raya bagi kami. Karena itu hari raya ini adalah hari raya bagi orang-orang yang sukses menjalankan ibadah puasa, yang sukses melakukan sholat tarawih. Mereka berbahagia karena Allah Ta'ala telah mengampuni segala dosanya. Itulah hakikat hari raya. Maka jangan kita nodai hari yang mulia ini dengan kemaksiatan. Jaga pandangan kita, jaga ucapan kita, jaga pendengaran kita, jaga seluruh anggota tubuh kita dari bentuk maksiat apapun. Dengan itulah kita meraih hari raya yang sejati. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Setelah sebulan penuh kita berusaha memperbaiki hubungan dengan Allah, kita banyak beribadah dan berzikir, menghatamkan Al-Quran, sholat tarawih, maka janganlah kita lupa untuk memperbaiki hubungan dengan sesama, terutama dengan orang tua, keluarga, sahabat, dan tetangga. Datangilah mereka untuk saling meminta maaf, menyambung silaturahim, dan membersihkan hati dari segala kebencian serta permusuhan. Ketahuilah, sholat kita, puasa kita, zakat kita, dan seluruh amal kebaikan kita bisa menjadi sia-sia jika kita belum meminta maaf dan mendapatkan kerelaan dari orang-orang yang pernah kita zalimi. Rasulullah SAW, dia bersabda, "Innal muflis min ummati man ya'ti yaumal qiyamah bi shalatin wa siyamin wa zakat wa ya'ti qad syatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fa yu'ta hadha min hasanati wa hadha min hasanati fa in faniyat hasanatu qabla an yuqdama alayh ukhidha ma khatayahum fa turihat alaykum ma turihat fin nar." A'udzu billahi min dzalik. Sesungguhnya orang yang bangkrut dari umatku adalah orang yang datang pada hari kiamat dengan membawa pahala sholat, pahala puasa, pahala zakat, pahala ibadah yang lainnya. Namun ia juga datang dalam keadaan telah mencaci orang, menuduh orang, memakan harta orang lain, menumpahkan darah orang lain, memukul orang lain. Maka diberikan kepada
orang satu dari kebaikannya, pahalanya diambil diberikan kepada orang yang kita salahi, dan kepada orang yang lainnya terus begitu. Jika kebaikannya telah habis sebelum seluruh kewajibannya terselesaikan, maka diambil dari dosa-dosa orang yang kita zalimi, dosanya dilempar kepada diri kita karena kita kehabisan pahala. Naudzubillah min dzalik. Karena itu jangan sampai ibadah puasa kita tidak diterima karena kita ada permusuhan sama saudara kita, ada permusuhan dengan tetangga kita. Pada hari yang mulia ini kita saling meminta maaf, saling memohon maaf, perbaiki hubungan kita. Maka jika kita memiliki kesalahan kepada sesama, terutama kepada orang tua dan kerabat, segeralah rendahkan hati Anda untuk meminta maaf. Jangan malu minta maaf, jangan merasa terhina ketika kita minta maaf. Jangan biarkan ego menghalangi Anda untuk memohon maaf, sebab surga diharamkan bagi orang yang durhaka kepada orang tua dan bagi pemutus silaturahim. Rasulullah SAW dia bersabda, Inna rihal jannah yujadu fi masirati al-fi'am wa innahu la yajiduha akun wa la baqi' rahim. Sesungguhnya aroma harum surga dapat tercium dari jarak perjalanan 1000 tahun. Perjalanan 1000 tahun itu bau harumnya surga sudah tercium. Namun tidak akan dapat menciumnya orang yang durhaka kepada orang tua dan orang yang memutus tali silaturahim. Berarti orang yang durhaka dan orang yang memutus silaturahim, jauhnya antara dia dan surga lebih daripada perjalanan 1000 tahun. Naudzubillah min dzalik. Kalaupun ada orang yang berbuat salah kepada kita, maka bukalah hati kita untuk memaafkannya dengan penuh lapang dada. Sebagaimana kita berharap Allah Ta'ala mengampuni dosa kita, maka maafkan segala kesalahan orang kepada kita, baik kesalahan itu dilakukan dalam keadaan sengaja maupun tidak sengaja. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum. Hendaklah mereka memaafkan dan berlapang dada. Tidaklah kalian ingin Allah mengampuni kalian? Kalau kita ingin diampuni dosa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka maafkan salah orang-orang yang mempunyai salah kepada kita, dengan harapan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita. Jangan membalas keburukan dengan keburukan, tetapi balaslah dengan kebaikan. Ketahuilah, silaturahim yang paling mulia adalah kepada kerabat yang memusuhi kita, dan sedekah yang paling utama adalah kepada kerabat yang menyimpan kebencian kepada kita. Rasulullah SAW beliau bersabda, Inna afdalas sadaqah as-sadaqatu ala dirrahimil kasyih. Sesungguhnya sedekah yang paling utama adalah sedekah kepada kerabat yang memusuhi kita. Artinya kerabat yang menyimpan permusuhan kepada kita. Dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW beliau bersabda, afdalul fadail antasila man qata'a wa tu'ti man harama wa tasfahu amman syatamak. Keutamaan yang paling utama adalah engkau menyambung hubungan dengan orang yang memutusmu, engkau memberi kepada orang yang tidak memberimu, dan engkau memaafkan orang yang mencelamu. Maka pada hari yang suci ini, marilah kita saling memaafkan dan membuka lembaran baru yang bersih dalam hubungan kita dengan Allah dan dengan sesama. Semoga Allah menjadikan hari raya ini penuh keberkahan, mempererat persaudaraan, mengantarkan kita kepada ridha serta surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqabbalallahu minna wa minkum wa ja'alana minal a'idin wal faizin. Semoga Allah menerima amal baik kita dan amal kalian serta menjadikan kita termasuk orang-orang yang kembali kepada fitrah dan meraih kemenangan. Inna ahsanal kalam wa ablagha nidham kalam Allah al-malik al-alam. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'il alim
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يأتلي أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا إلى أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا ولا يصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الحمد لله الذي من علينا بالدين المبين وهدانا إلى صراط مستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله اعلموا أنه لا أنفع للإنسان في هذا الزمان من ثلاث خصال: السرقة السر والإجرار والاستغفار آناء الليل وأطراف النهار وكثرة الصلاة على النبي المختار. فالصلاة عليه صلى الله عليه وسلم من أعظم القربات وأفضل الطاعات ومن أقرب الطرق الموصلة إلى رب البريات. فقد أمركم الله سبحانه وتعالى بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال مخبرا وآمرا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على إمام الموحدين وعالم المهتدين وقائد الغر المحجلين سيدنا مولانا حبيب الله ورسوله وأمينه على وحيه وتنزيله أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم وعلى آله وأصحابه الناصرين لشريعته والمهتدين بهديه المتبعين لسنته وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تبارك وتعالى عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهتدين ساداتنا ذوي القدر الجليل أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن أصحاب رسول الله أجمعين والأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم اجعلنا بتذكيرك منتفعين ولكتابك وسنة رسولك متبعين وعلى طاعتك مستمعين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم أصلح ولاتنا وأمراءنا وكل من وليت شيئا من أمورنا وأمور المسلمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وغسر أمطارنا وأرخر أسعارنا واشفي مرضانا وعافي مبتلانا وارحم موتانا وأسرع أحيانا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. اللهم أهلك اليهود والنصارى والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم مزق جمعهم قلل عددهم خرب ديارهم واجعلهم في الغابرين الخاسرين يا أقدر القادرين ويا خير الناصرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات
إنك قريب مجيب الدعوات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا له على نعمه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر